Сэрэн эрэ Павловна. Тохто. Ханна бардын? Таах халтай үүт атыласпыккын. Көр бу, доҕоруҥ мотуруоскун үүт бөҕө ыыппыт. Быыһаан, туочука, саба түстүлэр, туочука, Простоквашиноҕа кэлэ охсун. Аҕа, Простоквашиноҕа барыахха наада. Барыахпыт. Бу маннык инструкциялар тусуохту. Аҕа, онно алдьархай буолбут үһү. Сөпсөһөбүн. Алдьархай буолбут. Аҕа, онно марсианиннар дьону сиэн эрэллэр үһү. Наһаа үчүгэй эбит. Туох? Вера Павловна, ханна бардын? Я Простоквашиноҕа. Үөрэҕиҥ хайдаҕый? Таай Үөдэр. Да сайын дии үөрмэппит. Онто Простоквашино мин хайаан да бардахпына табыллар. Мин кинини туттум. Кэл аҕус. Сүүрдүм. Хомойбут сирэй. Шарикен туох да туһата суох харабылгына. Ханнык эрэ кутуйах дьиэбитигэр киирэн боруобаттарбытын кэбийэр, фермабытын ыһар, онтон биһиги шарикпыт ойууга куобахтары кытта хиалпилыы сылдьар. Ферманы баҕас эн бэйэн ыспытыҥ, кутуйахтары сырсабын диэҥҥин. Ата куобахтары кытта үүт атыластыннар диэн доҕордоһобун. Аккаарыгын да шарик, куобахтар үүт испэттэрэ, кинилэр от аһылыктаахтар. Мин бизнес диэннэрин саҥардыы баһылыылдьабын. Туһата суоҕун өйдөнөрө, хабырыысканы кытта тэҥҥит үүт да суох, туһата суох. Хайдах туһата суох диэн? Куйаар ситимигэр анаан-минээн булуктаммытым иһин дии. Була хааламмытын да, быттаммыт буоллаххына таһырдьа олор. Анаан-минээн быттамматах киһи, бэйэм да киэнэ элбэх. Бай, кутуйах, кэлэр манна кэһэтиэм. Хайа, туттун доо. Тимир бухатыыр буола-буола. Мин билигин кинини тутуом. Мин тугу эрэ толкуйдаатым. Бу кыыһы сырсан сылайдым. Төбөм хайа барара чугаһаата. Төбөм хайа бардаҕына иэдээн, күөх экраҥҥа көрдөрбөт буолуохтара. Оччоҕуна радиоҕа баҕарыҥыран саҕалыахтара. Репетициям чугаһаата. Мин сотору лекциям саҕаланар. Тай Сүөдэр. Тай Сүөдэр. Абыраара, балтыгын көрө түс. Куксу. Хата бу киһибит төбөтө хайа бардый? Тугуй бу? Күндүтүк саныыр ийэм уон аҕам. Мин Простоквашиноҕа айаннаатым. Онно туох эрэ буолбут. Эһиги уолгут Сүөдэр. Чэ, тэптиргэҕил холодильник аттыгар туруорбуккун син өйдүөххэ сөп. Онтон оһох үрдүн тоһуур оҥостор диэн хайда эрэ соччото суох. Оннук буолбатах, сөптөөх толкуй. Оһох үрдүттэн холодильник ордук үчүгэйдик көстөр. Оп! Кутуйах биһини утуйааталлар дианыахтаах. Утуйбута буола сытан кырдьык утуйан хаалаайаххын. Шарик, эмиэн оһох үрдүттэн оҕоннун дуо? Суох, мин буолбатах. Кутуйах! Быыһааҥ, абырааҥ! Ура! Таай Сүөдэр төҥнүө диэн сэрэйбитим. Дорооболоруҥ! Уоппут суох буолан үүппүт барыта аһыйда. Онтон харабылбыт туома онно эрэ аахайбат. Аахайба. Мин бэйэм кыһалҕам баһа. Компьютерым үлэлээбэт, туох да суох. Арай сурутааччым барыта тарҕаһан хааллын. Сурутааччыларын иккиэн бу остуолга олороллор, блогер барахсан. Онтон Печкин хайдаҕый? Игорь Уйбаанабыс сүгүн сылдьыбат. Дьону куттуур, түннүктэрин өйөн бандерольгутун ханна эбитэ ыытыҥ диэн көрдөһөр үһү. Миигин эрдэттэ суох оҥоро сатааман эрэ. Билигин биһиги куйаар ситиминэн ыытыллыбыт баһыылкалары тиэрдэбит. Көр, бу баар. Ол эрэн бу маны эһиэхэ биэрбэппин. Оннук маны кэмпиэккитин биэрэ да сатааман. Ура! Хата уоппут кэллэ дии. Ха, хайа бу автоответчиккыт бараалла ду? Э, ох, бар эбит. Убай Печкин биһигини кытта чээйдэс, куораттан бичиэнньэ аҕалбытын. Бэчиэнньэни сөбүлүүбүн. Ол эрэн бу мантыбын отой биэрбэппин. Биһи тугу да хакастаабатахпыт ээ, биһиэхэ атын почта бар электронный. Той Сүдүр, бу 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 ата эн миэхэ эрийэҕин дуу? Ыл ыл, ити мин дьонум. Тай Сүөдэр, ханна сүтэн хааллыҥ? Биһиги маарыҥҥыттан эрий-дэрий. Эй, ити биһи уоппут суох этэ, дорооболору! Кыыскыт хайдаҕый, ылла туокка игин үөрэттигит дуо? Кырдьык даҕаны, эмиэ ханна сүттэ? Оҕолоргут оргуйа турар үүт курдуктар. Хараххытын араардыгыт да куотан хаалаллар. Уай! Дьэрре арыллыма хайаама, баһыылканы аҕалбыппын иһин ким да илии баттыы илик. Вера Павловна! Окси! Вера Павловнаҕа тыллана да илигиттэн телефону кимнээҕэр үчүгэйдик туһанар эбит ээ. Бэйэтэ бэйэтин почтанан ыыттарбыт. Итигирдик. Бы-бы. Иһиттиҥ? Кыыспыт маҥнайгы тыла ийэ диэн буолбата, бу-бу диэн саҥарда дии. Кутуйах! Тут кинини! Ээ, хайаан даҕаны. Простоквашино!